Abathandekayo, nam ndizawutshona ingoma. Abathandekayo, sinikezeleni inkonzo. Amen. Usemnyango wezulu. Ukuthula ekhaya, ukuthula kubangcwele. Akubonga uThixo namandla, ubonga inkosi. Haleluya, amen. Nkosi, bathandekayo, tata moderator nomama, kulesi sikhathi abamongameli, omama, haleluya, kulesi befundisi, haleluya, nalo lonke ibandla likaThixo, amen. Elihle igama lenkosi yami enguJesu. Makabongwe sikhaya, mayibongwe inkosi. Haleluya, amen. Nkosi, silapha bathandekayo, ayibongwe senamandla onke, haleluya. Sesifikile, amen. Sesifikile, haleluya. Akabonga uThixo namandla onke. Nami bathandekayo, ngokuhlanjena nami ndithi inkosi ndongezelele, haleluya, amen. Oh Jehova, nami ndiziva ndimncinci, nami ndongezelela ukhona. Akabonga uThixo namandla onke. Oh, mayibonga inkosi, haleluya, amen. Sekuze siphele xa siza kuhale salungiselela ukuzapha hale sipayicala, amen. Wathi umisi, haleluya, uzofika into zakho zikulindile. Akabonga uThixo namandla. La ufika into zakho zikulindile. Akabonga uThixo namandla. Esebhekabheka into zethu sabababazayo ngokukhona, haleluya, uphethe into zakho. Oh, mayibongo sinamandla. Naxa uhlele ekhaya uzibone ingathi andizoya, yathi zikhona into ezikushiyayo. Akabonga uThixo namandla. Nam ndiyambona ke bathandekayo namandla ovule uba nam bekhona, or ndizofumana izinto zam ezizondinceda kule ndlela. Akabonga uThixo namandla. onamandla. Wo, amen. Wasiphethe into, bathandekayo, ebuqekeqeke, haleluya. Mayibongwe, sinamandla, siphethe into enamandla ngezitya zomdongwe. Mayibongwe, sinamandla, iyethethe le nto. Makabonge uThixo namandla. Kuziphathe kakuhle, nakuyibethelele engqondweni yakho ukuthi le nto siyo yakho, inomnikazi, haleluya. Makabonge uThixo namandla. Oh, mayibonge inkosi. Oh, uyesabeka. Oh, sulukhala bangcwele. Amen, haleluya. Ake simane emzini wenkosi, bathandekayo. Genesis 20, Genesis 20. Haleluya. Mayibonge, sinamandla. Verse 30. Asingabo bonke Nkosi, Nkosi, abaya emazulwini. Asingabo bonke Nkosi, Nkosi, abaya emazulwini. Abo bonke Nkosi, Nkosi, abaya emazulwini. Ababezayo, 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 uthanda kwenkosi. Ababezayo, ababezayo, Hallelujah. uthanda kwenkosi. Asingabo bonke Nkosi, Nkosi, abaya emazulwini. Genesis sahluko 20 verse 13. Isihloko uAbraham noAbimeleki. Verse 13. Uthe akundindulula kwilizwe lobawo uThixo, ndathi kumkam, iya kubonakala ukuba uyandithanda ngokuthi ebantwini ngudadewethu. Hallelujah. UAbimeleki wambuyisela kuAbraham uSara. Wabuya Kanti isiXhosa esidala kanye Hallelujah. Verse 13. Wathi uThixo akundiphambukisa, andikhuphe endlwini kabawo, ndathi kuye, nantsi inceba ongenzela yona ezindaweni zonke esofika kuzo, uze uthi ngam, ngumnakwethu. Uzuthi ngam mnakwethu. Sendaze libali, bathandekayo. Sasibamba nje kule ndawo. Amen. Makabonge namandla. Uthi Abimeleki xa esebusuku uThixo ngephupha esithi laa ndoda, haleluya, uyithathele umkayo, haleluya, ngumprofethi, amen. Unkosikazi wayo, haleluya, yokuthandazela, amen. Uphile, uba uyenzanga loo nto ufile, haleluya. Nofa kanye kanye, mayibonge sinamandla. Abimeleki uthi mayefika Abraham uthi uyenzele ntoni le nto? Haleluya. Makabonge uThixo namandla onke. Uve ntoni khathi? Wenze, haleluya. Uthi wenza into engeyakwenziwa. Mayibonge sinamandla. Makabonge uThixo onke. Amen. Abraham uthi mayimxelela, ndithanda ukubona kweli lizwe laseGerari ukuthi ngabantu abangamoyiki uThixo, futhi apha ndingamfela umgama. Ibongo sinamandla. Ndathi ngudadewethu, vele ngudadewethu ngoba ngumntaka, haleluya, ngumntakabawo lona. Haleluya. Komnye umama, mayibongo sinamandla. Waba ke ngumkam. Amen. Makabonge uThixo namandla. Uthi wokuyiva le nyani uAbimeleki yokuba ndibonile uba le ndawo yindawo yabantu abangamoyiki uThixo. Haleluya. Vele nimoyika uThixo. Ayibongo sinamandla. Haleluya. Verse 14, verse 14. UAbimeleki wathabatha impahla emfutshane neenkomo nabakhonzi nabakhonzazana, wanika uAbraham, wambuyisela uSara umkakhe kuye. Haleluya. Amen. 15. Makasiphinde verse 13, siphinde verse 13. Kwathi uThixo akundiphambukisa, andikhuphe endlwini kabawo, ndathi kuye, Ndathi kuye, nantsi inceba ondenzela yona. Siphile ezincebeni, bangcwele. Haleluya. Siphile ezincebeni. Asiphili lwazini lwethu. Asiphethanga nto yethu. Siphethe into kaJehova. Siphethe into engeyoyethu. Futhi sithubeleze ezincebeni. Siphile ezincebeni elizweni elinjena elabantu abangamoyiki uThixo. Akabongi uThixo namandla. Nantsi into ondenzela yona, mama. Haleluya. Ezindaweni zonke esofika kuzo uzuthi wena mnakwethu. Haleluya. Namandla. Haleluya. Oh, amen. Nam ndizathi dadewethu. Ayibongo senamandla. Ezindaweni zonke elonyathela kuzo inyawo lethu uzufika uthi mnakwethu. Oh, amen. Ayibongo senamandla. Haleluya. Oh, amen. Uthi wokuyiva le nyani uAbimeleki ithethwe nengqata notata. Wahlabe kodwa sibhaqiwe basimoyika uThixo. Amen. Kuthiwa wathatha ngoko nangoko impahla emfutshane wayinika uAbraham. Haleluya. Wathatha inkomo wanika uAbraham. Ayibongo senamandla. Ubhaqile wathi engqondweni umprofethi lo. Haleluya. Uyisumkayo yokuthandazela akuyenzi loo nto nofakanye kanye. Oh, yes, amen. Oh, Zulu khala bantu verse 14 no-6. Abimeleki wathabatha impahla emfutshane neenkomo nabakhonzi nabakhonzazana, wanika uAbraham. Wambuyisela uSara umkakhe kuye. Wathi uAbimeleki, nali ilizwe lam phambi kwakho. Hlala apho kulungileyo emehlweni am. Wathi kuSara, uyabona, umnakwethu ndinike iwaka lesilivere. Yabona, sisigqubuthelo samehlo kuwe. Ebamba, haleluya. Akabonga uThixo nawe. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Siphethe into engeyoyethu. Siphethe into esingayaziyo ngamanye amaxesha. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Halizwi likaThixo lesifundisa. Oh, halisitshila amehlo. Lisinika ulwazi esingenalo. Mayibongwe sinamandla. Ukwenzela uba sikwazi uma ngalo futhi masilugcinile silithanda silihlonele. Oh, amen. Lisenza sibe ngabantu madoda. Ayibonge iNkosi. Haleluya. Ukubongozayo. Oh, amen. Oh, haleluya. Oh, mayibongwe sinamandla. Kuthiwa Abimeleki wamnika impahla. Futhane, wamnika inkomo, wamnika zonke izinto. Wathi jonga ke Abraham, nali izwi lam liphambi kwakho. Oh, amen. Khetha apho ufuna uhlala khona. Ayibongwe sinamandla. Haleluya. Umsikelela mayijika ejonga kumama uSara, mayibongwe sinamandla. Haleluya. Uthi khangela mama, umyeni wakho ndimnika isilivele eziliwaka. Haleluya. Hallelujah. Ndimnika isilivele eziliwaka umyeni wakho. Sisigqubuthelo sakho. Oh, amen. Ayibonge Nkosi namandla. Haleluya. Amaxesha amaninzi oomama bethu abayithandi le nto, okanye ngoba bayayithanda. Amen. Le nto uyathanda tata, usuka ngapha kuthi qala kootata. Haleluya. Bafuna ukutsiba umama bayibambe, bayibonge senamandla. Haleluya. Makabonge uThixo omhle. Ngamanye ootata, ngamanye amaxesha ootata kube nzima. Futhi oomama bengayiniki i-go ahead, bengabaxhasi, akwenzeki. Haleluya. Xa bengekho emva kwethu, siyafuna ukwenza le nto uThixo ayibekileyo, kodwa kungenzeki. Akabawuthi banamandla. AnguThixo ethethile kutata esithi haleluya. Ngumfazi womntu lo wam, ugoduse. Oh, amen. Awuyenzi loo nto, uzawunizofa kanye kanye. Uyibonga sinamandla. Oh, haleluya. Laa ndoda izonithandazela ngoba ngumprofethi. Uyibonga sinamandla. Niphile ezifeni zayo. Uyibonga sinamandla. Oh, uyesabela. Uthi wokuyenza wayethethele nyana Abraham. Owabelekwa ukuthi sibhaqiwe singabantu abangayithanda, haleluya, abangamoyiki uThixo nyhani. Owu, bamba nantsi impahla emfutshane, nazi inkomo, nali ilizwe lam phambi kwakho, khetha ufuna uhlala khona. Uyibongo sinamandla. Haleluya. Aye kusala athi umyeni wakhe ndimnika imisilivere iziliwaka sisigqubuthelo samehlo, ndikuvala amehlo, ndikuva, haleluya, ndiyagquma kuba umkhulu, haleluya, kuba umvumela umyeni wakho azosithandazela. Mama, sisigqubuthelo samehlo nje, qinela uyeke umyeni azithandazele. Zulu khaya abantwana. Utata ufuna utsiba. Umama ubeka into ezininzi. Into Jehova ndikuvala amehlo naliwaka. Naliwaka lesilivere. Khawucimele uyeke umyeni esithandazela, athandazela abantu bakaThixo baphile. Makabonge uThixo namandla. Sikelela le ndawo. Makabonge uThixo omhle. Haleluya. Nantsi inceba owundenzela yona. Ezindaweni zonke esofika kuzo uzothi ngumna wethu. Nami ngithi dadewethu. Mayibongwe senamandla. Ndiyagqitha nje bathandekayo. Deuteronomy 10. Haleluya. Usizise amandla 10 verse 12. 10, 10, 10. Banike isihloko, thini isihloko ba? Inceba kaThixo isisizathu sokuba akulanyelwe. Haleluya. Oh, amen. Apha nditsala nje sihloko bangcwele. Inceba kaThixo yodwa. Mayibonke sinamandla. Isizathu sokuba uThixo alulanyelwe. Noba uhamba nje, noba kukayibhaqi, noba kunjani kuwe, kodwa azi le nto inceba kaThixo. Kuze kulunge kum, kulunge kuwe, kodwa mayibethelele kuba inceba kaThixo. Sesona sizathu sokukuthobe. Awu, sesona sizathu. Sesona sizathu. Siphile bebe. Aphelelwa zele. Asiphile, amen. Kodwa siphile ezingcebeni. Kungenxa yenceba. Inceba kaThixo. Haleluya. Inceba kaThixo. Ukhaya labantu. Kungenxa yenceba. Haleluya. Oh, haleluya. Sesona sizathu. Isisizathu. Simlulamele. Fanelekile simthobele. Sifanele sehle kancane. Simthobele. Sithanda singathandi. Sikhulule kwephi environment noba kwephi na. Kodwa kuyanyanzeleka bamasihle simlulamele. Haleluya. Kuze kulunge. Kuze kulunge kuthi kuyanyanzeleka uba masimlulamele. Baba sinoyazi uba kungenxa yenceba. Akho nto inosikhokhomalisa. Haleluya. Akho nto inosikhokhomalisa. Singafana sibe kwilevel eyi-one. Noba ufumene ntoni, isichicken piece, gusha, komo, adla ngosithetha ngolathi wakhukhumaliswa sekelelo yi-chicken piece. Haleluya. Safraya ngochicken piece, ukhukhumelele bonke abantu. Haleluya. Mayibonke inceba kaThixo sesona sizathu. Haleluya. Oh, amen. Noxa uhamba nale nkosikazi yakho, manumcela nkosikazi, nantsi inceba uyondenzela yona. Oh, nkosikazi, kunyanzelekile umqaphele futhi wazi engakwenzelanga le nceba akuzokwenzeka. Ingekho le nceba ecaleni akwenzeki tu madoda. Haleluya. Hallelujah. Ngathi ngingake ndimubulele unkosikazi. Xa uyazi uba ndinale ntetho kwintliziyo yam. Ndingathina ndizokuya kakhulu. Haleluya. Mbulele unkosikazi. Ngcwele, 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 ngcwele. Without yena sinokuyeza. Bengenokufika lapha. Ndibona nto kule ndawo ngenxa yakhe. Haleluya. Ayibonge senamandla. Haleluya. Yiyo le nto uJehova xa ecenga kanye ebulela Abimeleki kuAbraham, iyokhumbula unkosikazi, ndimnika iwaka lesiliva. Sisigqubuthelo. Oh, noba uyazibona ezi zinto zilibazisa umzi wakho, kodwa nazi isigqubuthelo. Yes. Bayembelu bagqibela ngayo. Yes. Amen. Ngamanye amaxesha aphume umyeni engakhangenze nto, khangazenzele niks. Haleluya. Sephaa ucinga, heyi, kamane kuziwa apha dolophu yam bamtata ubani andikakhi nokwakhe kathini thini Thixo naye kaloku ndilapha. Amen. Haleluya. Ngeli xesha nje asekho nobhasi. Haleluya. Kweli xesha linje, kweli xesha linje khona funa ukwakha kweli xesha linje. Haleluya. Oh, amen. UThixo ukhona, ukhona uJehova. Sezogquma amehlo, sezokunika isigqubuthelo. Haleluya. Ungasijonge ezi zinto, sezogquma amehlo, uyasabela. Oh, amen. Verse bani? Verse 12 masinda. Kaloku ke, Israyeli, uYehova uThixo wakho ubiza ntoni na kuwe? Kaloku ke mzalwane, uYehova uthini kuwe? Ubiza ntoni apha kuwe? Haleluya. Cumba kungawe, hayi ngenxabanxaba kaThixo. Wena ucumba ubiza ntoni kuwe? Eh? Kungekuko ukumoyika uYehova uThixo wakho, uhambe ngeendlela zakhe zonke. Haleluya. Amen. Hayi, bayeke bazandithathela senzani. Hayi tata, makabheke. Church is dismissed. Haleluya. Umthande, umkhonze uYehova uThixo wakho ngentliziyo yakho yonke Haleluya. nangomphefumlo wakho wonke. Kaloku uYehova ubiza ntoni kuwe? Kuze kulunge kuwe. UYehova ubiza ntoni? Abantu bajonge xa kulungayo. Haleluya. Ukuze kulunge madoda, uYehova ubiza ntoni? Amen. Abantu bajongile, bakhonkhanye, bajonge xa kulungayo. Kuze kulunge kuwe, uYehova ubiza ntoni? Amen. Haleluya. Amaxesha amaninzi mose sikhonzele ezindlini sezinye iindawo njalo njalo, abantu bayayiva le nkonzo, bayanibona, kodwa abasoze baza nje bane bebuyumva, besithi mane bebuyumva, kodwa bakhe nakhe nibabini nibathathu, uzabona sibe ngaphakathi. Abantu abafuna ukukhupha imali, bayayazi inkonzo yakhiwa ngemali, khonto sibona imali ingekho. Ayibonge kusenamali. Haleluya. Oh, amen. Phinde belilishwa ube khona, kodwa heyi, ungabi nzima ukhupha imali ecaweni. Haleluya. Ndababulela bathandekayo abamama, because kwezinye isekethe iingxowa zibethwa umfundisi yedwa. Haleluya. Ufuna ingxowa into ethile, ayikho, mfundisi unentlungu. Haleluya. Amen. Enentloni zokuba eze yedwa uphethe ibriefcase yakhe apha, phinde abe nentloni xa kubizwa le ndawo asuka kuyo, akho ngxowa, akho niks, funeka zipikice. Bulela bamama. Haleluya. Haleluya. Amen. Xa sifika sebanye baqhayise, abayazi abanye baphumaphi. Bayibonga namandla, basatyibilika, basahamba tarot, sezonyuka madoda. Haleluya. Kodwa yazi inceba kaSomandla, inceba kaThixo, sisizathu masilulamele noma kusehlela noma kuyenyukela, kodwa masithobe madoda, masithobele namandla. Haleluya. Kaloku Sirayeli, uThixo uYehova ubiza ntoni kuwo ingekuko ukumoyika uThixo? Amen. Makabonge uThixo namandla uYehova. Oh, haleluya. Ingekuko ukumoyika uThixo, uYehova hambe phambi kwakho. Haleluya. Ugcine imithetho kaYehova Ugcine, ewe. nemimiselo yakhe Imimiselo yakhe. Endikumisela yona mhla ukuba kulunge kuwe. Endikumisela yona namhla uba kulunge kuwe. Kuze kulunge kuyanyanzeleka sazi ukuthi inceba kaSomandla ifuna sihle, simlulamele, simthobele, simoyike, sihambe ngemimiselo yakhe, ngemithetho yakhe, kuze kulunge kuthi. Haleluya. Uyasabeka mose, wonke umntu ungafuni ukulunge, wonke umntu uyofuna ulungelo, kodwa kuze kulunge masimthobele, masimoyike uThixo. Haleluya. Uyasabeka. Yethu asimoyike noma uThixo, masimoyikeni uThixo. Haleluya. Amen. Masimoyikeni uThixo. Ukuzintloni ithi le nkonzo saziwa ngeli hlobo elilo. Amen. Nawe uyaziwa, umele le nkonzo, kodwa ufike eteksini kuye ipitsha ungeyiyo leya le nkonzo. Haleluya. Amen. Kuzintlungu. Haleluya. Bayibonga sinamandla. Haleluya. Siyaziwa kudla ngutata, siyaziwa, sinesitayile sethu. Haleluya. Asigijimi ne-keyboard zakho, sinento yethu. Haleluya. Sine-perfume yethu. Sibhukusa sine, haleluya. Sinento. Bayibonga sinamandla. Afuneka ngesizitshintshe. Ngenxa yokuba bezitshuna-tshuna ngolo hlobo labo. Sazwa lolu hlobo. Sazwa sinjani? Lolu hlobo. Haleluya. Uyaziwa umfundisi wapha. Uwe. Kodwa ngoxa ubona enye ipicture, hayi bo. Abantu bayagada. Usephaya. Abantu bayaphuma-phuma mona. Bangena bephuma. Hayi, usekhona. Hayi bo. Letha uNdlovu. Haleluya. Amen. Uselapha. Yebo. Haleluya. Masiye sisi, masiye sisi. Yabona likaYehova uThixo wakho izulu. Yabona lelikaYehova uThixo wakho izulu. Amen. Nezulu lamazulu. Nezulu lamazulu. Nehlabathi neento zalo ezikhona. Nehlabathi neento zalo ezikhona. Uthi utata ukananta kudalanga mntu. Umntu udalwe nguThixo, umntu ngokaThixo. Kuthe lihlabathi neento zalo lelikaThixo. Oh madoda. LelikaYehova ihlabathi. LelikaYehova izulu, nezulu lamazulu. Hallelujah. Hallelujah. Akho mntu udalileyo apha phakathi kwethu. Ngabantwana bakaThixo. Singabantwana bakaThixo. Siyanyanzeleka simhlonele, siyanyanzeleka simoyike kuze kulunge kuthi. Hallelujah. Siyathandazelana. Akalali umphathi ngoba ufuna kulunge napha kuwe, napha napha kuwe. Hallelujah. Yibongo sinamandla. Asiyo yakho le nto. Akuzimelanga apha. Akuveza ipicture yakho, kodwa uveza ipicture kaJehova. Hallelujah. Makuvele yena. Oh my God. Makuvele umnikazi. Makuvele umnikazi wezinto. Yes. Hallelujah. Ngamana ngamana. Nkosi, songezelela ukholo. Nkosi, songezelela ukholo. Oh hallelujah. Ibongo sinamandla. Masambe sisi, masiyesisi. UYehova wathanda nca noyihlo bodwa. Ukuba abathande. uYehova wathanda nca nootata bethu ukuba bathande. Ewe. Wanyula imbewu yabo emva kwabo. Wanyula imbewu yabo tata emveni kwabo. Thina ke ninabo. Ewe. Ngaphezu kwezizwe zonke. uYehova wanyula nina ke ngaphezu kwezizwe zonke. Esinyuliwe madoda. Asizonyulanga. Asizimelanga. Khona simeleyo. Khona simisayo. Khona makuvele yena. Uyibonga sinamandla. Elizulu silifunayo. Nezulu lamazulu lelakhe. Nehlabathi. Nento zonke ezikulo lelakhe. Oh, lelakhe. Yasabela. Hallelujah. uYehova wanyula tatomkhulu ukuba abathande. Hallelujah. Oh, amen. Wanyula imbewu yabo emveni kwabo. Nina ke anizinyulanga, ninyulwe nguye emveni kwetatomkhulu. Anizinyulanga. Haleluya. Funda, funda. Njengoko kunjalo namhla. Njengoko kunjalo namhlanje. Yalusani ke inyama yenhliziyo yenu. Yalusani ke inyama yenhliziyo yenu. Ingcono lowo makayiluse inhliziyo yakhe. Oh, haleluya. Aziyaleze, leleze Somandla inhliziyo yakhe. Yalusani inyama yenhliziyo yenu. Eh? Ningabi saba ngabantamo ilukhuni. Yes. Kuba uYehova uThixo wenu nguThixo woothixo yena. Ningabi saba nguntamo olukhuni. Oh my God. Hallelujah. Ekuthethiwe bangcwele. Mangalisayo. Hallelujah. Uthi okuzobenza ngokwakho. Xa bengontamo olukhuni, untamo olukhuni. Akuzobathambisa ngokwakho. Bekezela, bekezela. Ayibonke sinamandla. Bekezela. Ningabi sabe ngontamo olukhuni. Khona namandla. Masibekezele, uzazithambisa iintliziyo zethu. Uzithambisa iintliziyo zabantu. Oh, haleluya. Nathi besingontamo olukhuni kaloku. Nathi besingeva, nathi kuyanyanzeleka sinyamezelane. Ibonke sinamandla. Haleluya. Haleluya. Imane ihlala engqondweni yam into yoba heyi, le nto inomnikazi. Le nto akukwazi ujika nto ngokuthanda kwakho. Kunyanzelekile kodwa fika umnikazi amane eziguqula imeko. Bongo sinamandla. Ithi le nto ke sathetha utata ekuseni athi masibe nomonde sinyamezele. Haleluya. Asiye sisi, asiye sisi. Kuba uYehova uThixo wenu nguThixo woothixo yena. Kaloku uYehova uThixo wenu nguThixo wothixo. Oh, amen. Kuyanyanzeleka sinyamezele ngoba haleluya. Ukhona uThixo wothixo. Lo wethu unguThixo wabathixo. Haleluya. UYehova uThixo wethu uThixo wothixo. UnguThixo wothixo. Haleluya. Kuyanyanzeleka sithobe simlulamele khona ukuze avele uThixo wothixo. Akazovela yena kodwa uzovela ngawe. Haleluya. Xa uthobayo yena uyakhwela vele. Ufuna wena uthobe akhwele ngaphezulu avele uThixo wothixo. UThixo wothixo lo. Funda, funda. Unkosi kaNkosi. Unkosi kaNkosi lona. UThixo omkhulu. Bazalwane, nguThixo omkhulu. Haleluya. NguThixo omkhulu, nguThixo ligorha. Haleluya. NguThixo omkhulu, nguThixo ligorha. Ayibonke sinamandla. Lona usebenza ngathi. Thina khona sikwazi ukusebenza. Kodwa usebenza ngathi xa sithobayo. Yena nyuke. Uyibonke sinamandla. UThixo omkhulu, uNkosi kaNkosi. Haleluya. Ayibonke sinamandla. Sina. Oyikekayo. UThixo omkhulu oyikekayo. Ongakhethi buso. Ongakhethi buso bantu. Ongamkeli sicelo. Ongakhethi buso bantu. Akamkeli sicelo. Akaceli ukwamkela isicelo. Oh, amen. UnguThixo onenceba, ungumangaliso. Engapheli indawo. Isicelo sakho ufuna uthobe. Nantsi indlela esikwazi umcenga ngayo. Masihle qha. Sithobe qha. Mayibonge senamandla. Masiphalazela ke, oh, hayi. Haleluya. Ufuna sithobe qha. Ayibonge senamandla. Sazi ukuthi akho nto sinayo thina. Haleluya. Masiye sisi, masiye sisi. Ogwebela inkedama nomhlolokazi. Ogwebela inkedama nomhlolokazi. Ewe. Othanda owasemzini. Yes. Amnike ukudla. Othanda owasemzini amnike ukudla. Amnike nengubo. Amnike nengubo. Haleluya. Ithi bafika kule ndawo masingazifanisi nabanye abantu. Thina iinkonzo zininzi, amavangeli maninzi, kodwa thina sinoThixo omkhulu, sinoThixo ofuna uvela ngathi, ulinde thina sihla khwela apha emagxeni enkulu, ufuna uhla zonyuka uThixo wethu, uNkosi kaNkosi lo. Ayibonke usenamandla, uyigwebela inkedama. Wo, uyasabeka, uyamgwebela owasemzini. Mayibonke usenamandla. Haleluya. Oh, amen. Haleluya. Uyamgwebela wasemzini. Amen. Utsho pha ungumfundisi naye. Amen. Icawa. Haleluya. Ngoku siqeshe omnye umfana waseLesotho aluse ezigusha zethu. Amen. Haleluya. Ngoku mosi akho mali engako simbhatala yona. Haleluya. Ngokuthi lo mfana cela tata ndixhase nje. Ke mna unyanisile kaloku. Phofu ke mna ndidibane nabo sebeqhuba ndifake zam. Athi ke umfundisi, hayi, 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 ntangam. Athi uzombhatala ndiqhube ndimfuthe. Sithetha ngolo hlobo. Sithetha ngolo hlobo, yimali umbhataleni. Uba yikho laa mali simbhatala. Ndicinga uba kule mali ndibhatala yona uzathenga ukutya, ezohlamba, athumele eSotho. Ayikho masebenzi. Ndicela xa uzovulela apha kum afumane extra plate apha kum, naxa yovalela phaa kuwe afumane extra plate qha. Then simnike ke le nto simxhasa ngayo. Bezofuna umsebenzi wena wakhe waya wokulo mntu ngokusebenza kapa yakho wayekunika ukutya. Oh, mayibonke. Kabuhlungu. Ndisiphethe izwi laThixo ndoda Nkosi. Haleluya. Ithi owasemzini, Thixo mgwebele wasemzini. Mayibongwe selamandla. Haleluya. Amen. Hayi, sasiyenza. Ndamyeka, ndishana ngale nto. Qha mna ndifake extra plate mna qha. Haleluya. Nkosikazi ndifake extra plate. Haleluya. Wamhle umntu. Wayeka nonuka amakhwapha. Wamhle umntu. Ngoku tshitsho ngathi ngoku buya buphela wamela pha. Nam ndizihambela. Haleluya. Khona hayi singabafundisi right, kodwa ke asifani. Asifani. Haleluya. Akuzophela i-extra plate sifake nomntu lo. Haleluya. Sozuphela isithethe zomane ubona tyhini legrosa ayipheli. Legrosa ayithi iphele. Ayibonge usenamandla. Haleluya. Oh, mayibonge Nkosi. Haleluya. Inceba kaThixo isisizathu sokubalulanyelwa. Haleluya. Nantsi ke inceba ondenzela yona. Ayibonge usenamandla. Le nceba yabhaqwa imfama seJeriko ngenye ilanga. Eyisibona isihlwele. Hey, babona abantu bebaninzi. Ithe yobuza kwenza kodwa nguYesu waseNazaretha. Haleluya. Yasiqonda uba ndinophoswa noba ibingaboni. Yathi Yesu, yena kaDavide, ndenzeni ke? Oh! Yena kaDavide, ndenzeni ke? Yongezela inceba. Haleluya. Yongezela ukholo. Uthi kona sithi uJehova inceba ijonge. Asisizathu sokuthi xothotyelwe. Tuyiqalelane. Kuze kwenzeke madoda, ufuneka simthobele, ufuneka simlulamele, ingadluli inceba. Ingasedluli inceba. Oh, ingasedluli. Ingasedluli. Inceba kaThixo ingasedluli sesikhona.